Logi, ertu ósáttur með tapið í dag? Já, ég nú aldrei sáttu við að tapa reyndar og það var sem fyrr kannski hjá okkur, þá var þetta óþarfi í dag að tapa leiknum og mér fannst við að við gera ágætis hluti í hérna sérstaklega í fyrri hálfleik þegar við höldum í skefjum og erum að skapa okkur færi þegar að þessi vítaspyrna kemur sem að var nú gaman að vita hvort það væri rétt samkvæmt reglunum er háskaleikur vítateiknum óbeinaukaspyrna. Það var það í gamla dagum, sko. Þið voru síst lakari liðið samt svona heildina litið í leiknum og kannski vítaspyrna sem þið fór forgun með ykkur, það var svolítið ákveðin vendipunktur hjá ykkur í leiknum? Já, það var alveg ljóst að með því að misnóta hana þá vorum við svona í svolítið vandamálum eftir það, þá skapa þeir sem kannski eitt eða tvö færi sem voru mjög góð en það er svona bara svona svolítið dæmi gert, við spilum ágætlega en hlutirnir eru kannski ekki að falla með okkur. Og enn og nýjur föstu leikadir að kosta ykkur, fá við tvö mörg á okkur horni og vítaspyrnu eftir horn? Já, það er rétt. Hvað ætlaðu að gera þessu? Við ætlum að reyna að stoppa þetta og höfum reyndar alltaf að gera það fyrir en það er nánast alveg saman og þú getur æft svona lega, þú getur stilt mönnum upp í ákveðin verkefni, hvað er ég að gera, hverju sinni en þegar öll eru á botnum kvolt og þá snýst þetta bara árásakýrni að fara á boltan og taka lausa boltan og vera grimmur í að vinna hann við getum stilt okkur upp hvernig sem er en ef þetta er ekki með að þá fer illa og það er búið kosta okkur nokkur stig því miður. Hvað ætlar að gera svona í framhaldinu? Því að aðeins tala eftir góða byrjun á mótinu, hvernig getur við menn upp og láta það áfara að hala einn stig? Já, sko, við byrjum ágætlega og missum hana leiknir á móti Grindavík og mér fannst við spila ágætlega í dag og með því að ef við tökum það með okkur og skrúfum fyrir þessi föstu leikatrið og spilum svona eins og við gerðum lengstum í dag í næsta leik þá telja okkur eða góða möguleika og það er ekkert það að ræða að fara að grafa einhverra hólur í dag, við verðum bara að rísa upp og fara að hala inn einhver stig. Takkilega. Takk sömuleiðis.